Ахын аймагай Орлигой дунда һургуулиин һурагша Дыржинов Дмитрий болоноб. 17 наһатайб. Танай анхаралда шог үреэл. Арзынгаа дээжые альган дээрээ баряад, хорзынгоо дээжые хургаараа сүршөөд, орон дэлхэйдэ һүгэдэн зальбараад, үнэн зүрхэнһөө үреэхэмни танаа. Гараха жэлдээ гээтэй томонууд болыт даа, мүнөө жэлдэ мандагар ехэнүүд болыт даа. Салин хүлэтнай һара бүхэндэ нэмэг лэ. Айл бүхэнтнай автомашинатай болыт даа. Хүн бүхэнтнай каракуль дэгэлтэй болыт даа. Волгоёо орхёод, Вольвотой болыт даа. Москвичаа хаяад, Мерседестэй болыт даа. Хоол бариха бүхэндөө халбасаагаар садыт даа. Сай ууха бүхэндөө шоколад тортоор садыт даа. Хонжоо наймаа хэхэеэ Хитад гараад ерыт даа. Арһа торго абахаяа Турци ниидээд ерыт даа. Хундай, Киа абахаяа Корей зорижо ерыт даа. Шэнэ жэлдээ Швейцарияар зайгаад ерыт даа. Энэ жэлдээ энэдхэгээр ябаад ерыт даа. Холодильнигээр дүүрэн мяхатай, квартираар дүүрэн хүүгэдтэй, шифоньерээр дүүрэн хубсаһатай, Верхний Берёзовкада дачатай, табан таһалһан гэртэй, сэбэр үрихэн бэритэй, баатар хүшэтэй хүрьгэнтэй, баян нютагһаа худатай, эхэ һайтын басага абажа, капустада адли бүдүүржэ байгты, хартаабхада адли олшоржо байхатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар!